Loron di'ak maluk haree-na'in no mós tada-na'in sira, iha ne'ebé de'it ita-boot sira iha. Haksolok tebes ha'u Isabel Fernandes, hamaluk fali ita-boot sira iha programa Talk Show. I ohin kalan ita sei ko'alia kona-ba joven barak sai vítima ba HIV tanba nia hahalok rasik. Talk show ida-ne'e iha kooperasaun entre GMN TV no mós Instituto Nacional de Combate ao HIV SIDA IP. Nune'e liga ho tópiku ne'ebé mak ita sei ko'alia ba ohin kalan, marka prezensa iha Estúdiu 2 B Bora Dili, Prezidente do Instituto Nacional de Combate ao HIV SIDA IP, Señór Daniel Marçal. Loron di'ak ba ita i benvindu. Loron di'ak ba kru GMN tomak no ba ita-nia maun-alin sira hotu ne'ebé oras ne'e iha hela televizaun nia oin, bele rona, komprende, oinsá atu proteje imi-nia futuru ba oin. Ita di'ak ka lae, Prezidente? Di'ak, di'ak. Obrigadu barak. Ita tenke di'ak antes ita partilla informasaun ba ita-nia haree-na'in sira. Primeiru ita di'ak uluk lai mak ita. Loos. Sin, Señór Prezidente, ha'u hanoin, ha'u hakarak direta ba iha tópiku ohin kalan ne'ebé ita ko'alia kona-ba joven barak sai vítima ba HIV tanba nia hahalok rasik. Ha'u hanoin tópiku ida-ne'e interesante tebes. Ha'u hakarak atu ita halo lai konkluzaun uitoan antes ita tama ba iha pergunta sira tuirmai. Halo favór. Bele. Ita haree iha Timor no iha mundu, katak ema joven barak tebes mak oras ne'e sai vítima, artinya joven barak tebes mak kona HIV ne'e. La'ós tanba problema ema seluk nia hahalok, maibé tanba nia rasik. Tanba ransu ne'ebé la kontrola an i envolve iha hahalok sira ne'ebé risku. Por ezemplu, seksu livre, droga, ou sering, buat kroat sira ne'ebé mak hamutuk, sein iha koñesimentu, la kontrola, akhirnya fó ikus mai sira monu ba susar kona HIV, i artinya sira rasik mak sai vítima. Tanba ne'e mak ema barak dehan kuandu ema sai vítima HIV, ema tuur kulpa ba ema seluk, ba governu, ba INSIDA, ba saúde, tanba la ko'alia, la saida. Maibé kuandu ita haree hela katak oras ne'e daudaun ne'e, ha'u envolve iha programa ida HIV ne'e, se ema koñese ha'u karik, desde iha 2004, 2003, to'o até agora ona. Deskansa tiha tinan ida rua, depois tama fali mai. Ha'u haree katak kuaze maioria, ema ne'ebé kona HIV, liuliu ba joven sira ne'ebé kona HIV, la'ós tanba ema seluk ninia atitude. Hahalok. Hahalok. Maibé tanba ita-nia hahalok rasik, liu ba joven sira-nia hahalok rasik. Se ita ko'alia definitivu katak joven sira-nia hahalok, signifika institutu ida-ne'e mós mai kedas ho ninia dadus kompletu i iha mós indísiu ida ke hatete katak, oh, joven mak halo duni ba nia an rasik. Ya. Dadus ba ema ne'ebé kona HIV ita iha. Maibé hahalok sira ne'ebé ema dehan seksu livre. Tanba HIV ne'e barak liu iha Timor, iha mundu ne'e liu hosi buat ida relasaun seksuál ne'e. La'ós relasaun seksuál hotu-hotu, maibé relasaun seksuál sira ne'ebé mak ita dehan la tuir dalan, la tuir estrada, la tuir regras, la tuir lei, ya. Hahalok sira-ne'e mak bele halo ema kona HIV. Por ezemplu de'it, se ita halo relasaun seksuál ida ho feto ida ho mane ida ne'ebé mak ita la koñese, ya. Se ita la koñese, sé mak hatene, nia antes toba ho ha'u, nia toba ona ema seluk ne'ebé iha ona vítima, iha ona HIV, ita la hatene. Ya. Joven sira ita haree agora, tanba sira moris namora ne'e simples, simples ne'ebé bele destroi tiha sira-nia futuru, halakon, destroi tiha sira-nia bele luta durante eskola ba atu atinje sira-nia futuru ida di'ak por kauza de domin oan ne'e de'it, ya, la kontrola an, ya. Oke. Ne'e mak ha'u sempre dehan ba joven sira, iha tempu de namora, koñese malu ne'e, la'ós tenke moris hanesan feen ho la'en ba. Tanba ema namora ne'e, karik foin 50, 60% foin koñese malu. Seidauk 100% atu sai hanesan ó-nian ka ha'u-nian ne'e seidauk. Seidauk iha serteza ida. Seidauk iha serteza ida. Tanba ne'e labele brani, brani demais entrega an ida ba ema ida ke ita la koñese. Mós tanba domin, halo ema atu sai matan aat, halo sentimentu la iha. hodi aplika sira-nia domin ba malu liuhusi dalan ne'ebé tuir loos ne'e labele. Loos. Ha'u hanoin introdusaun ida ke kapás tebes, nune'e ha'u hakarak ita partilla di'ak liután ba ohin kalan liga ho tópiku ka tema ne'ebé mak ita foti ba ohin kalan. Entaun, Prezidente, hanesan ohin introdusaun ita mensiona katak ransu livre, seksu livre. Karik kestaun ida-ne'e nia kauza ne'e tanba saida? Será que tanba ohin hanesan ita hatete tanba de'it domin ida i ema ida ka ou ema na'in-rua ne'e tenke espresa nia domin ne'e ho seksu livre ka ou relasaun ne'ebé ke tuir loloos labele akontese antes ba iha matrimóniu? Halo favór. Iha buat rua. Ida ema monu ba risku atau monu ba seksu livre. Itu primeiru ita hatene katak seksu livre ne'e la di'ak. Maibé ema ida monu ba seksu livre tanba ida, la iha, seidauk iha koñesimentu. Dua, tanba falta de edukasaun. Ya. Terseiru, inan-aman ladún kontrola. Agora ko'alia kontestu joven sira, ya. Entaun, sira buat hotu iha tempu ne'ebé sira hanesan joven hakarak koko buat hotu, maibé sira la iha koñesimentu. Tanba ne'e mak sira tama iha área balu ke labele kontrola an, hodi ikus mai bele moris hamutuk ho feto ida, ho mane ida, sai hanesan ne'e. Segundu, pontu ida segundu mak ne'e, hatene hela, maibé iha momentu ne'ebá nia haluha tiha buat hotu-hotu. Oke. Ita bele ko'alia ba domin ne'e, Maromak rasik ne'ebé halo ema, ou kria domin ne'e, Maromak dehan domin ne'e forsa tebetebes, ya. Kuandu feto ida ho mane ida, kuandu gosta malu, forsa ne'e ne'e halo ema haluha buat hotu-hotu, ya. Kuandu nia pezu ne'e maka'as ona, la iha ema ida ne'ebé ke atu fahe sira. Susar ema ida atu fahe malu. Tanba ne'e ita dehan domin ida-ne'e mak dada feto ida ho mane ida, kultura la hanesan, karakter la hanesan, hodi hamutuk. Maibé hamutuk ida-ne'e ne'e, para bele koñese malu didi'ak lai, hodi hakat ba, buat ida ema dehan forma uma-kain ne'e. To'o ona iha uma-kain ne'ebá, família koñese ona, depois bele, foin bele buat ida moris hamutuk iha objetivu ida namora, iha objetivu ida, ya. Joven barak agora la iha. Sira-nia objetivu ne'e mak ne'e, namora, hakarak moris hamutuk. Koko took feto ne'e halo nu'usá, koko took mane ne'e halo nu'usá. La iha koñesimentu ida katak, keta halo feto ne'e antes hamutuk ho ha'u, nia iha ema seluk ona karik. Mane ne'e komesa ho ha'u, keta halo ho ona ema seluk karik. I keta halo vírus ne'e iha ona nia karik. Ke ema la hatene, mai ko ha'u dehan ne'e. Domin halo ema matan aat, halo ema nia, ema haluha buat hotu-hotu. I ikus mai ema barak sai korban tanba nia hahalok ne'e rasik. Entaun, polítika saida mak, ya, institutu ida-ne'e haree para hodi bele motiva ka ou konkista joven sira nune'e labele monu ba iha tentasaun sira hanesan ne'e? Esforsu ne'ebé mak agora INSIDA halo mak ne'e, halo sensibilizasaun iha fatin hotu-hotu. Meius ida mak hosi hela televizaun GMN, ita mai troka ko'alia hamutuk agora. Espera ke orsida GMN publika, ema barak gosta haree, ya. Ami halo kampañas, aldeias, sukus, postus, munisípiu sira hotu-hotu, ya. INSIDA kobre hotu ona, munisípiu hotu-hotu kobre ona, falta de'it postu balu, suku mak sei barak, aldeia mak sei barak. Halo saida, tun ba hatete ba ita-nia komunidade sira katak konsekuénsia hosi ransu livre ne'e. Ya, ita-nia ida, ema bele sai kona HIV. Rua, feto sira hanesan kuandu monu ona ba seksu livre, bele isin-rua sedu para eskola. Ya, prejudika inan-aman sira ne'ebé investe maka'as ona iha sira. Balu ke ita rona fulan de'it ona atu tama ba wisuda, ezame atu gradua ona. Maibé, ya, neste momentu isin-rua labele kontinua. Ya, jadi ita tun ba kraik, ita ko'alia sobre buat ida-ne'e, saida mak HIV, prevene halo nu'usá. Kuandu kona ona HIV ne'e, konsekuénsia halo nu'usá. Ba joven sira ita dehan, joven ema sempre dehan, hun ba buat hotu-hotu, abut ba buat hotu-hotu. Maibé joven sira dala barak, sira iha sira-nia halimar, sira-nia servisu, iha sira-nia ransu, sira haluha tiha buat hotu. Tun ba, fó hanoin ba. Ai fó hanoin ba inan-aman sira. Inan-aman sira katak ha'u dehan Maromak kria oan ne'e mai husi feto ida ho mane ida hanesan inan hanesan aman. Ne'ebé, labele lori osan maka forma labarik. Maibé lori domin, lori hanoin, lori liafuan, hadomi kontrola oan sira didi'ak. Ami mós hakbesik an ba relijiaun sira, relijiozu sira. Ita iha Timor iha relijiaun lima. Fó hanoin ba ita-nia amu sira, pendeta sira, madre sira, katak iha sira-nia omilia karik, sikat netik informasaun sira-ne'ebá. Para tanba informasaun sira-ne'e mak bele konsiensializa ema. Hasa'e ema nia koñesimentu, ema nia kesadaran. Hodi hatene katak ne'e la di'ak, ida-ne'e mak di'ak. Halo ida-ne'e konsekuénsia ne'e halo nusá. Halo ida-ne'e konsekuénsia ne'e halo nusá. Ida-ne'e mak esforsu INSIDA nian durante ne'e. I tanba ne'e mak agradese tebetebes mós hosi parte GGMN sempre iha kolaborasaun di'ak, sempre mai iha ne'e hamutuk partilla informasaun sira ne'ebé maka di'ak tebes atu asegura ema hotu-hotu nia moris, liuliu ba ita-nia joven sira ne'ebé mak oras ne'e ita haree. Ita haree sira, ita hadomi, maibé sira la hadomi sira-nia an rasik, sira-nia an. Ya. Loos. Entaun, señór Prezidente, esforsu sira ne'ebé mak husi parte instituisaun halo, iha ka lae nia efetividade, efisiénsia, nune'e iha pelumenus sensibilidade, sensibilizasaun sira ne'ebé mak halo, iha netik efeitu pozitivu ruma ke minimiza dadus ka, ou bele motiva fali joven sira para atu labele monu ba iha, por ezemplu, ransu livre, seksu livre, iha ka lae? Ha'u hanoin iha, ami seidauk halo peskiza ida, seidauk iha data konkreta ida. Maibé ita haree hosi parte ida, por ezemplu, uluk ema bá tes raan ne'e, ema moe. Lakohi hatudu an. Lakohi hatudu an. Mas agora, ema barak voluntariamente bá tes raan. Kada atividades ne'ebé mak INSIDA halo iha aldeia, iha sukus, inan, aman, ferik, katuas, joven sira lori an rasik ba koko sira-nia raan. Entaun sira hatene. HIV, balu hetan HIV la ta'uk. Langsung uluk ta'uk moe. Sira hetan HIV, hafodak uitoan, maibé sira bá kontinua halo. Kontrola. Bá halo tratamentu. Ida tan mak ne'e ita haree, ha'u fiar hanesan ema, ya. Kuandu uluk la hatene nia bele halo atividade sira ne'ebé, halo sira ne'ebé, risku ba nia an ke nia la hanoin. Mas kuandu nia hatene ona katak, epá, seksu livre ne'e la di'ak. Prejudika ita-nia futuru, ita-nia uma laran, ita-nia moris loroloron ne'e. Hanesan ema ha'u fiar, pasti ema ida-idak lakohi atu terus. Hanesan ema moris ne'ebé hakarak futuru di'ak liu, pasti nia hatene buat ne'ebé di'ak nia la bá ona. Ne'ebé ha'u hanoin buat ne'e iha. Tanba ita ko'alia iha joven sira, sira balu mai deklara katak ami foin hatene, uluk ami la hatene. Ya. Buat sira-ne'e hotu iha mudansa, ya. Oke, labele para atu ko'alia. Tenke ko'alia beibeik, ko'alia beibeik, ko'alia beibeik, ko'alia beibeik. Fó hanoin beibeik. PM, Primeiru-Ministru fó hanoin katak, taka de'it spanduk iha dalan-dalan ne'e, ladún iha influénsia. Ko'alia ne'e mak influénsia. Ne'ebé, ami la baruk atu ko'alia. Dala ruma ema haree ha'u-nia oin iha TV ne'e, ema haree ema baruk ona. To'o baruk tiha de'it. Ema baruk tiha ona. Maibé ida-ne'e mak maneira ba sensibilizasaun, ne'e? Maneira ida ne'ebé mak ita bele uza hodi sensibiliza ema ida-idak. Ko'alia ba, sé mak baruk ba toba tiha. Maibé sé mak hakarak rona dehan buat ne'e importante rona ba. Rona hosi primeiru to'o hotu para nia bele hatene. Oke. Señór Prezidente, ita haree katak ida ne'ebé ke barak liu sai vítima ba iha ida-ne'e, ita haree sirkulasaun ne'e ba liu joven feto no mane. Iha ne'ebé ke ita hatene katak joven sira ne'e mak futuru nasaun ida nian. Maibé se sira enfrenta ona situasaun ida-ne'e, tuir ita-nia haree, sai hanesan ameasa boot ka lae ba futuru nasaun ida nian? Ameasa. Ameasa tanba saida? Tanba primeiru ba ne'e, se ema kona HIV agora, ai-moruk la iha. Ita moris ho HIV, to'o mate. To'o mate de'it. To'o mate de'it ona, ya. Maibé, ema dehan ha'u hatene iha dezeñu ne'e ita haree. Ne'e ema SIDA mak ne'e AIDS. Ema barak dehan katak HIV AIDS, HIV AIDS lae. HIV ne'e vírus ida. SIDA ka AIDS, ne'e mak ita haree, tama ona iha be moras oioin, ne'e mak ita haree ne'e, hahalok sira-ne'e, ne'e kona-ba SIDA ka AIDS nian. Maibé ne'e ita haree joven sira, ita iha Timor ne'e, ema dehan 1.3 de'it. Imajina se maioria husi joven sira kona hotu HIV ne'e. Tanba, moralmente, ema kona HIV ne'e, ha'u la fiar ema dehan buat hotu di'ak hela. Ya. Moralmente, ema ida kona ona HIV, pasti iha influénsia uitoan ba ninia mentalidade, ninia sentimentu. Ya, ne'e pasti iha. Mental shock ne'e pasti iha. Mental shock ne'e pasti iha, ya. Tanba ita haree, ita ha'u koñese, ha'u bá iha rai barak, katak ema ne'ebé kona HIV, nia parte ida be kemenangan, ninia vitória nia atu atinje ne'e, Hanesan impede uitoan, ya, impede uitoan. Entaun, ita Timor ne'e joven uitoan de'it. Maibé agora daudaun tuir dadus ne'ebé iha, joven barak mak kona HIV. Porke husi ida partilla fali ba Barak liu kona ne'e la'ós tan ema dehan hanesan ne'e, ema dehan, oh, ne'e feto la di'ak, ka mane la di'ak. Mas hosi buat ida ohin implementasaun be domin ne'e. Ema sira ne'ebé ita dehan hanesan risku, ema dehan Indonézia nia liafuan dehan pekerja seks, ema sira servisu iha seksu. Sira iha koñesimentu oinsá atu proteje sira-nia an fali. Ita-nia joven sira feto mane sira ne'ebé ita dehan ema di'ak. Maibé sira-nia hahalok ne'e la di'ak. Ema di'ak, maibé hahalok la di'ak. Entaun, tanba la iha koñesimentu, se ha'u dehan ne'e. Gosta feto ida dehan tenke moris ho feto ne'e. Ou tanba sira na'in-rua fiar malu ona, tanba domin ne'e metin ona. Entaun bele entrega buat hotu ne'e. Tanba buat ida domin ne'e ita bele halo be promesa falsu. Ha'u gosta ema ida, buat hotu iha mundu ne'e ha'u promesa ha'u bele fó hotu ba ema ida. Oke, ita dehan hanesan, alin feto sira hanesan, feto mane joven sira, fasil loos entrega an ba mane ida ba feto ida ne'e, la iha hanoin katak dehan, ema ne'e sei kontinua ha'u tomatik lae. Loos. Ya? Ou aleinde ha'u, sei iha tan feto seluk karik. Kuandu domin ne'e, kuandu mosu, agora ema barak la hanoin to'o iha ne'ebá. Depois de implementa, ita haree ema baku malu, ema hala'o malu, ema asalta malu iha kos, iha uma. Ne'e husi sé, ita haree ema buat ida domin ne'e. Ya. Iha uma, iha ema ida para ita hadomi, ita la haree ona. Maromak fó iha uma para ita hadomi ida iha uma ne'e. Agora, tanba iha problema ki'ikoan-ki'ikoan, la kuidadu malu, la care malu, la haree malu, komesa subar buat ba malu, la iha onestidade, bosok malu ona, uma sei la di'ak ona, iha liur ne'e barak loos. Ya. Nah, se ita hanoin nia kauza ruma ne'ebé ke akontese iha futuru ne'e. Ema kuandu tama ona iha ambiente ida-ne'e, ema la hanoin. Depois de implementa, nia foin iha konsiénsia katak, buat ne'e liu tiha ona. Liu tiha ona, talu sá. HIV kona hotu ona. Arrepende mais tarde. Labele ona, ya. Ha'u sente han, ema dehan han nuu, iis manas. Kuandu han sala ruma, kabun moras. Ne'ebé kabun moras ohin, aban hemu tea moruk bele di'ak. Mas ha'u kona HIV ohin la iha ona. Ya, ne'e ema dehan, sampai mati. To'o mati, ó tenke mati ho HIV ka AIDS. Depois ita mesak mak sente ida-ne'e. Ema seluk la sente ho ita. Ema la sente. Ya. Ne'e mak ha'u dehan ne'e. Kontente minutus de'it. Maibé kuandu ita kona, sofre, durante ita-nia moris iha mundu ida-ne'e. Ya. Secara mentál, ita tenke terganggu, impede uitoan. Ya. So, ema sira ne'ebé gosta, ata, konsola nia an rasik, ko'alia buat barak, maibé la'ós de'it ema ida HIV, ya. Hanesan ita-nia ai, ita-nia alin feto sira, alin mane sira ne'ebé, alin feto sira ne'ebé isin-rua hosi mane ida ikus mai soe tiha. Ya, mane soe tiha, feto HIV, isin-rua HIV, oan mai HIV tan. Loos. Iha Timor iha, para kazu sira hanesan ne'e. Tanba saida? Fila bá, fila mai mak ne'e, domin ida ne'ebé la iha responsabilidade. Ya. Tanba sá mak ita dehan domin la iha responsabilidade? Domin sira be falsu ne'e. Ya. Ha'u hadomi, ha'u gosta kamiza ida ha'u bá hola, ha'u gosta, ha'u hatais. Ne'e ha'u labele kompara fali dehan ha'u gosta feto ida, ha'u gosta mane ida, ha'u tenke uza nia. Buat rua ke la hanesan. Ha'u hola kamiza ida, ha'u hatais, ha'u la gosta, ha'u bele foti ba ema. La iha influénsia ida to. Mas ha'u gosta feto ida, ha'u moris tiha ho nia, ha'u foti ba ema, ha'u fó fali ema seluk. Hanesan ema, moralmente ita iha, ya, buat ruma ke la di'ak, ya. Liuliu sentimentu umanu, ne'e? Sentimentu umanu iha. Feto pasti ha'u dehan, nu'udar ema nia pasti sente. Tanba nia hanesan feto hotu ona ba nia. Ya to? Tanba ne'e ha'u sempre dehan ba joven sira. Se imi, sa imi antes tenke kaben ho idade ne'ebé sei ki'ikoan liu. Ya. Sai feen, iha idade ne'ebé ki'ikoan la'ós buat ida fasil. Sai la'en iha idade ne'ebé ki'ikoan la'ós buat ida fasil. Ne'e ita ne'e ema balu, halo ema nia isin-rua, sei barani bá hasoru inan-aman. Mais ou menus sei di'ak. Balu halo ema nia oan isin-rua, depois taka tiha telefone. Halai subar. Hanesan feto ida halo nu'usá? Ita hanesan imajina ita hanesan feto ida ha'u tiha isin-rua tiha mane la iha. Depois iha tan HIV tan. Ó-nia sentimentu ne'e hanesan ta'uk aman, ta'uk inan, ta'uk kolega, ta'uk moe, buat hotu. Tanba ne'e mak ema balu, alin feto balu, foti desizaun, oho an, soe tiha bebé, estraga tiha bebé. Tanba saida? Tanba momentu ne'ebá nia hanoin ne'e badak liu ona. Tanba ne'e mak ha'u sempre dehan, dala ruma ko'alia ho maluk polísia sira. Ema hanesan ne'e la'ós ita atu bá hamonu fali sala ba nia, kulpa ba nia. Nia presiza counseling. Nia presiza akompañamentu para atu reabilita fila fali ninia mentál ne'e. Ya. Tanba la fasil feto ida estraga nia oan. La fasil feto ida atu, ema ida atu oho nia an ne'e la'ós buat fasil ida. Maibé tanba presaun morál ida ne'ebé maka dudu nia, úniku dalan nia tenke halo. Sin. Tanba aleinde nia sente xokadu ho moras ne'ebé ke nia sente, presaun ida-ne'e mós kontinua ezije nia katak. Ezije nia, nia tenke halo, úniku dalan ba nia. Tanba sá? Sá tanba nia inan-aman seidauk rona. Nia isin-rua inan-aman la rona. Nia isin-rua tuir dalan ne'ebé la loos. Ema ne'ebé halo nia isin-rua halai lakon. La'ós buat fasil ida. Labele rezolve ho osan. Ya? Osan millaun, millaun tau iha ita-nia oin, mas ida-ne'e ita labele rezolve. Entaun, liga ho ita-nia statement hirak ne'e. Sá papél importante ida husi inan-aman para bele, aleinde konsola nia oan sira, bele halo mós prevensaun atu nune'e oan sira labele monu ba iha ransu livre, seksu livre, ho hirak ne'e hotu. Ha'u hanoin, primeiru, inan-aman tenke iha konsiénsia ida katak oan ne'e mai husi sira. Ne'e oan. Ema barak buka oan, mas la hetan. Kaben tiha tinan naruk nia naran, tinan naruk nia laran, la hetan oan. Gasta osan barak tebetebes. Maibé ita balu hetan oan. Primeiru nia tenke iha konsiénsia katak ha'u-nia oan. Hirus ba, hirus hanesan oan. Ya, kria pás no dame iha uma laran. Para oan sira sente, haree oan ne'e, oan sira haree inan-aman labele hanesan haree fali leaun boot ida hanesan samea boot ida bele ta'uk fali. Ya. Ta'uk la signifika nia muda nia hahalok. Ya. Maibé oan sira mak inan-aman ne'e pernah sai oan. Oan seidauk sai inan-aman. Entaun inan-aman hatene buat hotu oinsá mak atu oan ne'e bele sai di'ak ba aban-bainrua ne'e halo sá. Ya. Hakbesik an ba nia. Ha'u haree inan-aman balu hirus oan ne'e hanesan fó malisan mak demais. Tolok inan, tolok oan sira, tolok oan, sai tan ba nia aman, sai tan ba nia inan, nia hatene tolok nia halo ko'alia saida mak ne'e. Ya. Tanba ne'e, papél inan-aman nian ne'e importante tebetebes. Oan nia tempu barak liu ho inan-aman. Agora, tanba saida? Ita haree, ya, joven barak lakohi hela ho inan-aman. Prefere liu hela iha kos, ne'e? Prefere liu ba iha kos. Tanba saida? Sira hakarak buat ida livre liu. Loos. Inan-aman ba sira la iha ona, la importante ba sira. Iha kestaun ida-ne'e, sé mak sala? Inan mak sala ka, oan mak sala ka, inan-aman mak sala? Ita sempre dudu sala ba oan. Oan sira mak piik, aat, la hadomi inan, la hadomi oan. Mas oan sira simu edukasaun ne'ebé la di'ak husi inan-aman. Husi ki'ikoan de'it, oan ne'e moris hela iha ambiente ida ne'ebé la hakmatek. La saudavel, la konfortavel. La konfortavel. Trauma ne'e, sira moris hela iha prosesu ida be ta'uk, moe, ya. Forma sira-nia mentalidade ne'e la di'ak. Sé mak sala? Ha'u sempre dehan ne'e inan-aman mak sala. Inan-aman ne'ebé mak rona hela mak la aseita, bele ita, bele mai ko'alia. Mas ha'u dehan, oan ida sai aat ne'e, primeiru start dehan inan-aman mak la haree. Inan-aman mak sala, inan-aman mak la eduka. Inan-aman maka kria ambientes balu ke halo la, inan oan sira lakohi hakmatek iha uma. Mas dala balu inan-aman ke ita haree katak mai ho ema ida ne'ebé ke ho tipu edukasaun di'ak, morál di'ak, mas oan sira la rona inan-aman. Será que ita fó sala nafatin ba inan-aman ka ou hanesan? Ne'e hanesan ne'e, ha'u haree hanesan. Memang loos, inan-aman balu di'ak. Maibé sira-nia hahalok di'ak ne'e la transfere ba oan. Inan-aman balu di'ak buka osan barak liu duké oan. Okupadu. Sira okupadu liu ho servisu. Ya, ha'u haree iha. Inan balu, aman balu di'ak. Maibé, tempu ba ho oan mak la iha. Ita haree labarik balu foin moris mai, hela ho pembantu to'o boot. Ya. Formasaun labarik ne'e sai mai la hanesan inan-aman. Mai husi ida ne'ebé ke hein nia loroloron. Ema ida hein nia ne'e. Se ema ne'e di'ak, labarik ne'e di'ak. Ema ne'e aat, sai labarik ne'e. Tanba sá? buat ne'e hanesan, ema dehan naturalmente, oan ne'e tenke boot iha inan-aman nia hakuak. Mas agora situasaun mak obriga i realidade mak hanesan ne'e, oinsá? Ha'u hanoin, oke, mós ita hanesan inan-aman ita buka osan mós. Tempu oan ne'e tenke iha. Komunikasaun. Agora buat hotu iha. Telefone iha. Ita komunikasaun tanba ita hotu nia preokupasaun la signifika tenke tuur fizikamente ho oan iha uma laran. Maibé kontrola. Han meiudia oan iha ne'ebé, oan iha ne'ebé, han ona ka lae. Di'ak hela ka lae. Ya, inan-aman. Komunikasaun tenke intensa. Komunikasaun ho inan família ne'e tenke iha nafatin. Ya, tanba komunikasaun ne'e mak dezenvolve hahalok ida di'ak iha ema. Oan ida dehan hanesan, ha'u-nia apá ne'e, ha'u-nia amá ne'e hadomi ha'u. Sira bá iha ne'ebé, sira sempre haree ha'u iha ne'ebé, kontrola ha'u agora iha ne'ebé, iha ne'ebé. Hanesan oan ida orgullu loos. Tanba la'ós oras, la'ós oras nia oan aman inan husu iha ne'ebé, han ona ka lae, eskola sa'e ona seidauk. Balu ida aman la iha. Hahalok di'ak maibé utilizasaun de tempu, implementasaun de hahalok di'ak ba oan an la iha. Osan maka buat hotu-hotu. Inklui mós gadget, tempu dijitál de agora. Inan-aman. Inan-aman balu riku. Lakohi oan atu be xateia sira. Loos. Hola hela telefone. Hola hela buat be eletróniku nian sira-ne'e. Riba hela ba labarik. Para labarik labele xateia sira, sira bele sai livre, bá iha ne'ebé livre. Osan, ne'e mak ha'u dehan. Osan presiza, maibé osan la'ós buat hotu-hotu. Buat di'ak balu ita bele halo ba futuru la presiza osan. Ya? Maibé ita sala utiliza osan, osan ne'e estraga ema, ita la hatene. Ya? Entaun, ita bele halo konkluzaun ida katak elementu hirak ne'ebé ke ohin ita mensiona ne'e mak kontribui mós ba iha situasaun joven sira-nian ne'ebé ke ransu livre i to'o ba iha seksu livre hirak ne'e. Iya. Fila fali ha'u ne'e, ha'u nafatin dehan kulpa ba inan-aman. Kulpa ba inan-aman. Formasaun mak la loos. Ya. Ema balu dehan hanesan ne'e. Kuandu hadomi oan, hola telemóvel ida ne'ebé ho buat hotu iha laran fó ba oan. Ha'u dehan ne'e loos hadomi oan ida. Oan agora, oan sira agora, sira-nia koñesimentu ba eletróniku ne'e boot liu fali inan-aman. Klaru. Ya. Sé mak hatene oan sira bá uza telefone para telefone inan-aman ka, sira bá kolega sira, asesu ba buat seluk sira la hatene. Ya. Labarik balu sai aat, tama de'it, aprende hosi Loos. telefone. Tanba ne'e mak inan-aman sira ne'ebé riku ne'e, la hanoin to'o iha ne'ebá. Ya. Segundu, ita haree buat simples de'it. Oan, ema riku sira-nia oan, barak, la'ós hotu-hotu. Ema riku sira-nia oan ne'e, ita cek iha eskola, valór ladún di'ak. Tanba saida, sira-nia tempu tomak halimar de'it ho buat sira-ne'e. Ema kiak sira-nia oan, ita haree valór mesak kapás. Tanba sá, sira fila ba uma, sira hatene halo servisu, ajuda inan-aman, to'o mai, sira buat, de'it uma televizaun mós la iha, telefone mós la iha, paling ida be, hanehan de'it, hanehan de'it ne'e. Sira iha tempu ba estuda, ya. Ne'ebé ita haree buat sira-ne'e hotu, kuandu ita haree joven, ita haree oan sai susar, sai terus, sai aat. La'ós kulpa Estadu. La'ós kulpa ema seluk. Ha'u dehan kulpa inan-aman. Maromak la fó oan ba ema ida liuhosi Estadu ka, hosi ema seluk, hosi ó. Tanba Maromak ó haree, ó serve sai inan ida, ó serve sai oan ida, maka fó oan ida-ne'e ba ó. Sin, tanba formasaun morál, edukasaun ne'e tenke mai duni hosi uma laran, ne'e? Mai hosi uma laran. Ya. Eskola tempu hira de'it, oras hira de'it. Sai mai, tempu la konu iha uma laran. Maibé inan-oan balu mai, to'o uma, la iha. Aman sai ba ne'ebé, inan sai ba ne'ebé, ita la haree. Ne'e prejudika ba labarik sira-nia futuru i ba Estadu ninia, ba rai Timor-Leste ninia futuru, ohin ita dehan. Se ema hotu la iha tama edukasaun ne'ebé di'ak, halo nu'usá? Kresimentu la di'ak, saúde la di'ak. Ya, sé mak, aban-bainrua nu'usá? Agora daudaun ita haree, ema balu sai vítima HIV ne'e la'ós ema beik, la'ós ema aat. Ema sira ne'ebé iha valór di'ak iha eskola. Matenek. Lideransa ita haree karakter líder ne'e iha. Maibé por kauza de ransu la hatene kona HIV, kaben sedu, para tiha eskola. Ne'e Estadu sente la iha buat ida, maibé ne'e, kuandu ema boot sira, matenek sira agora mate hotu, sé mak atu lori ba oin? Sira, labarik sira-ne'e. Maibé la haree. Entaun, tuir ita-nia haree, imi karik iha sujestaun ruma, papél loloos husi inan-aman ne'e oinsá? Ha'u-nia papél inan-aman mínimu iha komunikasaun ho oan sira. Reza netik ba oan sira. Ya. Uza netik tempu balu ba be han hemu hamutuk ho oan sira ne'e, ya. Halo oan ne'e ne'e sente hakmatek ho inan-aman. Oan balu tama uma, hafuu fali, apá sei uma ka lae, amá sei uma ka lae. Apá amá sei uma, oan la tama ne'e, la tama. Tanba sá? Ta'uk ne'e. Kuandu apá hatene, baku. Amá hatene, baku. Ne'ebé ita dala ruma, inan-aman balu hanoin dehan ho baku ne'e mak forma oan. Baku ne'e estraga. Trata malisan ne'e estraga mentalidade oan nian. Entaun presaun ba iha mentalidade ne'e forma duni husi uma laran ne'e. Ha'u hanoin forma husi uma laran. Ambiente, uma laran, ambiente ne'e bá di'ak. Inan-aman hanesan ne'e tiha ona, ita-nia be kolega sira ne'ebé mai ransu mós hanesan tan, ita sala sá. Jadi ita formasaun be. Sai mai ema dehan hanesan ne'e. Ema ransu ema na'ok-teen, ema sai ema na'ok-teen hotu. Lohi malu, lohi malu, sai na'ok-teen hotu. Ransu malu ema lanu-teen, sai lanu-teen hotu. Ransu malu ema be fumadór sira ne'e, fumadór hotu. Ya. Ransu ema di'ak, pasti nia sai di'ak. Ransu ema ne'ebé matenek, sai ema matenek. Ne'e ema ko'alia, mas realidade buat ne'e akontese. Ya. Tanba ne'e mak ha'u dehan papél inan-aman nian ne'e importante tebetebes. Ema dehan ne'e, inan-aman ne'e hanesan prezensa Inan Maromak nian iha mundu ho inan-oan sira. Tanba ne'e mak iha ami-nia atividades, kuandu ko'alia kona-ba inan-aman, oan barak mak sente ofendidu, hanesan triste, tanis. Tanba sira hanoin katak, epá, ha'u uluk falta respeitu ba inan-aman. Ha'u uluk halo apá amá tanis tanba ha'u. Sira, ema ne'e di'ak, labarik hanesan ne'e di'ak. Fila ba uma, husu deskulpa apá amá. Ya. Fila kotuk husu inan-aman ne'e. Vida la di'ak, ema ne'e Maromak rasik hatete. Maromak ne'ebé halo ema, halo oan, hotu-hotu. Nia dehan respeitu inan-aman ne'e mak ó-nia vida naruk. Ó-nia buat hotu sei mai husi ne'ebá. Ok. Entaun, além de presiza respeita inan-aman, saida tan mak oan sira-ne'e halo para nune'e, ya, pelumenus, la perfeitu liu, mas pelumenus labele la'o sala dalan. Ha'u fiar, kuandu oan sira hetan edukasaun ne'ebé di'ak, nia halo buat ida nia sei hanoin naruk. Ya. Ita haree oan balu mai deklara katak uluk nia la hatene mak nia halo. Oan balu bangga tebes, orgullu tebes ho nia inan-aman. Ha'u bangga, ha'u hatete ha'u-nia inan ida, ha'u-nia aman ida sai hanesan ne'e. Mas oan balu sente triste, ema temi de'it nia inan nia aman. Ya. Tanba sá? Trauma. Ho apá nia hahalok ne'e. Ho amá nia hahalok. Ne'ebé ha'u dehan oan balu, para hetan edukasaun di'ak, primeiru husi inan-aman, nia bá eskola, nia pasti sai oan di'ak. Ya. Nia bá iha ne'ebé-ne'ebé, nia pasti sai di'ak. Tanba edukasaun husi oan, inan-aman ba oan ne'e, ne'e ema dehan edukasaun husi Maromak, ya. Normalmente la iha aman ida, inan ida hanoin aat ba oan. Mezmu oan balu hanoin aat ba inan-aman. Kauza husi inan-aman ne'e nia edukasaun rasik. Ba inan-aman ida, nia mehi, ninia objetivu, nia terus, ba oan ida nia di'ak, ninia futuru. Ne'e pasti iha. O que implementa ne'e mak dala ruma la loos. Tanba inan-aman la iha koñesimentu. Ou dala ruma oan sira sente la satisfás ho inan-aman nia atitude ka, ou maneira ke eduka sira ne'e la tuir espetasaun ka oinsá ka? Loos. Labarik sira agora, inan-aman sira tenke aprende buat uluk ho buat agora. Por ezemplu, ha'u uluk, formasaun husi ha'u-nia aman uluk, oin seluk ha'u labele aplika ida apá halo mai ha'u ba ha'u-nia oan ida agora ne'e. Entaun, uluk, oin situasaun uluk oin seluk. Ha'u hatete ba ha'u-nia oan. Terus, terus, tenke hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e, tanba apá uluk, ho avó sira uluk hanesan ne'e, hanesan ne'e, apá sira hanesan ne'e, apá sira uluk kan susar terus. Mas apá hakarak, ami hakarak sai fali hanesan uluk kan labele. Entaun, Loos. Ne'e sira hatete hanesan ne'e to. Tanba ne'e, ita, inan-aman sira mak tenke ema dehan iha sabedoria. Husu matenek husi Maromak. Oinsá atu eduka oan sira. Ya. Hakarak oan ida sai di'ak ne'e, maneira de atu hanoin ba oan ne'e halo nu'usá. La'ós fó hanoin ho liman, ho rotan, ho ai, ho ai. Liafuan ke. Liafuan, tolok, insulta. Ba ita-nia morál ne'e ba iha ne'ebé ona, labarik sira, ita-nia inan-aman balu hanesan ne'e. Mós fila fali ba buat ida-ne'e. Koñesimentu la iha. Tanba ne'e mak ha'u dehan, primeiru estar ne'e, inan-aman sira keta interese de'it ne'e, tau netik buat ida importante ba igreja ne'e, ya. Ya. Kolega ho Maromak. Loos. Halo belun ho Maromak, ya. Tanba buat hotu ne'e mai husi Maromak. Solusaun ne'e só ita halo komunikasaun ho Maromak, ne'e? Komunikasaun di'ak ho Maromak, di'ak ho ema sorin-sorin. Komunikasaun la di'ak ho Maromak, sorin-sorin ne'e pasti la di'ak. Aat liután kuandu dala barak ita hatete katak ita-nia liafuan ne'e orasaun. Entaun, kuandu liafuan ne'e ita hasai loroloron ba ita-nia oan sira mesak la di'ak de'it, entaun Maromak mós karik aprova ida-ne'e. Ya. Ema Maromak nia ukun-fuan ne'e rua de'it, ida importante. Hadomi Maromak, hadomi ema seluk. Hanesan hadomi ó-nia an rasik. Ita-nia an sai sasukat ba ema seluk. Se ita la hadomi ita-nia an, oinsá ita bele hadomi ema. Se ita la simu ita-nia an, oinsá ita simu ema. Ya. Oke. Tanba ne'e mak importante tebes, ita moris ho Maromak ne'e importante tebes. Maromak la tenke sai, ema dehan, oh, ema moris ho Maromak tenke amu sira, madre sira, pendeta sira de'it. Ya. Ema hotu-hotu iha direitu. Hakbesik an ba Maromak. Entaun, iha biban ida-ne'e ita hakarak atu konvense joven sira para pelumenus hakbesik an ba Maromak. Pelumenus. Ya. Ya. Entaun, pelumenus, hanesan loroloron ba mós, pelumenus loron domingu ne'e ó hatene netik ba. Agradese ba. Agradese netik ba Maromak. Atau iha uma reza netik ba. Hatene netik katak tanba buat ida di'ak ne'e mai husi Na'i Maromak, kan? Ha'u ko'alia ho ema balu, katuas sira ne'e dehan hanesan ne'e. Mundu ne'e diabu. Ya. Entaun sá? Buat di'ak, buat aat iha hotu. Buat di'ak hotu, buat aat, buat di'ak hotu iha mundu ne'e. Agora, sé mak fó kbiit iha ita hodi rekoñese dehan ne'e la di'ak, ne'e di'ak ne'e, Maromak. Be ita Maromak la iha ita-nia moris, la iha ita-nia laran ne'e, sé mak ukun ita? Buat rua de'it. Se Maromak la ukun ita, diabu mak ukun ita. Ya. Loos to? Se diabu la ukun, pasti Maromak ukun. Maromak ukun, dehan terus ba mós, sei hasoru objetivu ida. Diabu mak ukun, hamnasa ba mós, sei terus iha loroloron ikus. Jadi diabu sempre lohi ita ho buat di'ak agora, terus aban. Maromak eduka ita agora terus, maibé kontente loron aban nian. Oke. Prezidente, ha'u hanoin interesante tebes ita-nia dada lia ida-ne'e, maibé ha'u hakarak atu ita bá pauza lai, depois mak ita kontinua fali ita-nia segmentu daruak nian. Maluk haree-na'in no mós tada-na'in sira, ida-ne'e mak ami-nia dada lia ba iha segmentu dahuluk nian. Ami sei mai fali hafoin publisidade balu tuirmai. Obrigada wa'in ba maluk haree-na'in no mós rona-na'in sira, ita fila fali mai iha segmentu daruak, nafatin iha programa talk show husi Instituto Nacional de Combate ao HIV SIDA I.P, ne'ebé ita ko'alia kona-ba joven barak sai vítima ba HIV tanba nia hahalok rasik. Señór Prezidente, ita kontinua ba iha segmentu daruak nian. Ohin ita dada lia barak ona. Agora, ita partilla took mai, karik liga ho persentajen husi moras HIV SIDA. Pelumenus nia atinje persentajen hira to'o daudaun ne'e i barak liu ne'e iha munisípiu ida ne'ebé? Ya, ita-nian tuir esforsu ne'ebé Ministériu Saúde halo, hodi rekolla dadus iha munisípiu hotu-hotu, to'o iha dezembru 2024 ne'e, iha 2250 e tal, ya? Ya, 2250 e tal. Kazu ne'e, barak liu mak idade sira ne'ebé produtivu ne'e. Idade produtivu, 15, 20, 30, to'o 44 ne'e. Idade barak. Ne'e kuaze nia kazu ne'e sai rihun ida resin. Ne'e dezastre, ne'e? Ne'e dezastre boot ida ba nasaun ida ne'e. Dezastre boot i ameasa boot ba nasaun. Ameasa boot ba nasaun ida ne'e. Ya, ne'ebé keta halimar demais ho buat sira ne'ebé ita ko'alia ne'e. Loos. Agora, kazu ne'e barak liu ne'ebé? Dili, primeiru, segundu, Bobonaro. Bobonaro, depois Suai, Oekusi, Baucau, Ermera. Munisípiu sira seluk, kazu ne'e iha iha hotu ona. Kuaze atu iha hotu? Kuaze, loos kuaze, hotu-hotu iha hotu. Kazu, munisípiu hotu iha. Ki'ikoan liu mak iha 16, 17 iha munisípiu ida rua hawa lua. Mas ne'e ki'ikoan liu mak ne'e. Mas kuandu iha ona kazu 16 ka 17, signifika kazu ne'e barak ona. Loos. Tanba, por ezemplu, ha'u ema foti de'it 16 husi ema primeiru, husi ha'u. Ida be ha'u halo live ne'e ema la hetan, ema la hatene. Deteta primeiru ne'e husi ha'u, ha'u mak ida sai 16 ne'e. 16 pessoas. Agora ida be rua tolu husi ha'u ne'e ema la hatene, seidauk hatene. Tanba ne'e mak 16 kazus ne'e ema sempre konta dehan ne'e bele 160. Ou 1600. Tanba sirkulasaun be vírus HIV ne'e, la'o tuir hela be atividades bebas livre sira agora iha ita rai ne'e. Ya. Agora ita la hatene ema dehan sé mak iha HIV. Tanba HIV la sai hanesan ne'e be ema la gosta. Loos. Ya. Se feto ida kona HIV, hanesan ne'e ona ema ta'uk. Be feto ida kona HIV ne'e bonita hela. Tanba seidauk iha sintomas ida. Kona iha faze HIV. Entaun ema la hatene, se ema la hatene feto ninia istória, mane ninia istória, ema hatene buat ida la iha. Atividade sira livre, kuandu ema ida iha ona vírus HIV, maka livre hela loron-loron, imajina took. Ha'u moris ho ida-ne'e, ida-ne'e moris ho ida-ne'ebá. Keta, deskulpa, ha'u dehan, situasaun iha ita-nia rai Timor ne'e fasilita be seksu livre ne'e boot tebetebes. Ya. Ezemplu ki'ikoan de'it, fatin sira ema halo deskansa oras 1, oras 2. Tuir ha'u-nia hatene, oras 1, oras 2 ne'e akontese iha, kria iha aeroportu sira. Para aviaun delay uitoan, ema deskansa iha ne'ebá. Be ita-nian ne'e, dook fatin ida oras 1, oras 2, dook tiha fali hosi aeroportu ne'e, sé mak atu bá deskansa iha ne'ebá. Jadi, sira buat sira hanesan ne'e, kria hela seksu livre ne'e. Kuandu ema tama iha seksu livre, konsekuénsia mak ne'e HIV. Ida tan saida, ohin ha'u dehan, feto sira isin-rua. Ida tan saida, ema nia la'en toman, ema nia feen toman, baku malu, insulta malu, mosu iha Facebook, ya. Buat mais ne'ebé. Agora, tanba sá mak kazu sira hanesan ne'e, ema dehan, ema nia feen bá ho ema nia feen. Ema nia la'en bá ho ema nia feen. Ema nia feen bá ho ema nia la'en. Kazu ne'e sebenarnya la'ós derrepente ne'e. Ne'e buat ida be formasaun ne'e mai husi uma laran. Ya, kuandu uma laran la hakmatek, kuandu ema buka ba liur ne'e to. No, wainhira inan-aman la susesu ona, entaun oan sira. Ya. Tanba ne'e mak ita-nia be sirkulasaun be HIV ne'e la'o lalais, loron-loron nia la'o demais, la'o hela de'it. Ya. Agora, se ita la esforsu atu taka dalan sira hanesan ne'e, ne'e keta hakfodak. Aban-bainrua, ema sei barak Timor ne'e, sei ema barak liu mak kona tiha fali moris ho HIV. Ema ida be normál ne'e uitoan de'it, saúde di'ak ne'e uitoan de'it ona. Tanba sá? Ita seidauk, ha'u ko'alia hanesan ne'e, beibeik ona, maibé organizasaun relevante sira, instituisaun relevante sira, ministériu relevante sira-ne'e, to'o agora, ha'u la hatene iha ona asaun ruma ka lae. Por ezemplu de'it, uluk ami sempre dehan hanesan ne'e, ami fó hanoin balu. Se bele iha edukasaun, loke iha ona be, ema dehan tau atau inklui ona matéria kona-ba HIV. Edukasaun seksuál. Ne'e importante. Maibé to'o agora seidauk akontese. Ha'u rona dehan lei ne'e iha ona, maibé ha'u seidauk konfirma. Se iha ona, nusá mak buat sira-ne'e la akontese. Ya. Agora, buat ida be, transmisaun HIV da'et husi raan, ema bele kontrola. Tatu ita bele kontrola. Ita bele bá agen ne'ebá, ita dehan kuidadu uza daun, daun ida labele ema na'in-rua. Saúde nian, lema dehan katak daun ida ema ida. Entaun, maibé buat ida seksu ne'e, seksu livre ne'e, ita kontrola halo nusá. Ya. Entaun, ne'e mak ita-nia Primeiru-Ministru dehan imi tenke ko'alia beibeik. Tanba husi ema nia ko'alia, hasa'e ema nia konsiénsia. Klaru. Ya. Jadi ema nia matenek ne'e, ema nia konsiénsia ne'e mai husi liafuan. Liafuan ne'ebé mak balu ita ko'alia, balu hanesan oan sira-ne'e, balu haree hanesan ne'e la ta'uk ida. Sira dehan fali dehan katak, mate ohin ho aban hanesan de'it. Daripada mate tiha ita la sente buat ida, sente tiha bá mate. Mós mate ida be, kona-ba mate ida HIV ne'e la hanesan kilat fuan tiru ou mate derrepente. Prosesu atu to'o prosesu ida atu mate ne'e, ne'e. Haree ita hanesan ne'e, ema ida moris hanesan ne'e, sai isin tiha hanesan ne'e. Ne'e la'ós tempu ida ba barak. Hanesan ita, agora hanesan ita, hanesan ne'e mak atu mate sai tiha hanesan ne'e. Terus ka lae? Não, tá? Deskulpa, mana. Hanesan foti ezemplu ne'e para. Sin, klaru. Ne'ebé, ha'u dehan, se ita la kuidadu, dalan sirkulasaun be, dalan ita be, agora highway sirkula ne'e, ita husik livre hanesan ne'e. Atu taka highway ne'e, ema dehan ne'e la'ós taka highway, taka dalan sira ne'ebé mak mosu ba seksu livre ne'e. Ya. Ha'u hanoin, além de ita ko'alia iha televizaun, ha'u hanoin sensibilizasaun sira ba iha munisípiu sira-ne'e mós tenke tau nafatin importánsia para la rona ba, mas pelumenus esforsu sira ita halo nafatin. Ya. Agora esforsu, mak ne'e esforsu sira nian, halo koordenasaun hosi autoridade munisípiu sira. Ya. Autoridade munisípiu sira agora iha entuziazmu loos, koordena ho INSIDA, para kada INSIDA nia atividades tun ba ne'e, munisípiu ida, semana ida, munisípiu ida, semana ida. Tuir loos ne'e fulan ida, INSIDA bá dala rua, dala tolu. Mas tanba limitasaun de orsamentu, dala ruma, ami-nia rotasaun por munisípiu ne'e, tinan ida, munisípiu ida de'it. Ah, ne'e mak difisil. Tá, ne'ebé ema rona uitoan de'it. Entaun, ema foin rona informasaun ne'e, foin 150 mil tal. Foin rona informasaun. Ita iha 1.3. 1.3, tuir dadus ne'ebé ami iha, ita foin ema ne'ebé rona ona informasaun ne'e, sei ki'ikoan liu. Foin 11%. Signifika, se ema hotu rona ona, ha'u fiar kazu ne'e sei tun, ema sei hapara seksu livre. Ya. Ema ta'uk. Mezmu seksu ne'e, ema kapás livre, gostu, maibé ema dehan ujung-ujung nia HIV ne'e sei mate hakarak. Ne'ebé ema bá rona ne'e, ema iha ona konsiénsia. Agora esforsu maka'as, INSIDA mak halo buat ne'e. Tenke fó volta Timor laran tomak. Semana oin, ami sei bá fali Suai, semana ida. Semana kotuk, foin iha Atabae, Bobonaro. Ya. Ami bá halo saida? Ida sensibilizasaun, ida hamutuk ho saúde, halo formasaun ba pesoál saúde sira, koordenadór sira, konselór sira, para ema ne'ebé kona ona HIV, nia tenke hetan tratamentu di'ak para labele monu ba SIDA. Ita agora, ida-ne'e ita esforsu maka'as ho Ministériu Saúde. Tanba ita atu tahan ema kona HIV, agora ita la'o daudaun. Maibé ita importante mak ne'e kona HIV labele monu ba SIDA. Monu ba AIDS ne'e. Tanba monu ona ba AIDS ne'e, akabou tudu. Ne'e daudaun liu ona to. Tanba ne'e mak dehan, aproveita tempu ha'u dehan ba ema hotu-hotu di'ak liu labele ta'uk, labele moe, bá teste raan, koko ó-nia raan ne'e. Lalika ta'uk. Se ita halo, halo risku. Ita moris livre hela ho ema seluk. Ita lakohi bá teste raan. Ne'e la'ós be hahán be ita han ohin, ita mutu sai tiha hotu ona. Loos, ne'e la transparente. La iha. Ya. Tanba ne'e mak ha'u dehan di'ak liu bá teste raan. Ema balu fó hanoin dehan katak di'ak liu teste raan ne'e hanesan halo lei ida para hotu-hotu tenke bá teste raan, diwajibkan. Maibé ema balu dehan ne'e ema nia direitu. Mas ha'u sempre dehan ba ó-nia futuru di'ak liu ita kontra uitoan. Ya. Para ema hotu tenke bá teste raan. Para saida? Identifika ó iha HIV antes, para halo intervensaun, tratamentu, mantein ó-nia vida ne'e, moris ne'e ho hela faze HIV, normalmente di'ak hela. Duké ó kona tiha ona HIV, ó la bá teste raan, ó la hatene. Ya. Ó-nia moris livre ne'e kontinua nafatin. Ne'e perigozu tebetebes ba ema nia moris. Señór Prezidente, ha'u hakarak iha biban ida-ne'e, ita mós, pelumenus la'ós atu konvense, maibé fó hanoin ba iha inan-aman para nune'e bele proteje nia oan sira, liuliu atu ta'uk ka ou hakribi kona-ba moras ida-ne'e. Ya, ha'u dehan hanesan ne'e, inan-aman sira mak ne'e, primeiru tenke buka hatene barak. Forma oan la'ós buat fasil. Tan ida tan ha'u dehan osan la forma labarik nia mentál sai di'ak. Ya, edukasaun, domin, inan ida, aman ida nia domin ba oan ida, ne'e mak forma labarik ida nia mentalidade, moris atau kresimentu ne'e iha ambiente ida di'ak, para nia aban-bainrua nia sai mentál ida di'ak. Kuandu nia di'ak, kontinuasaun ba oin ne'e di'ak. Ya, kuandu labarik ida la di'ak, jerasaun foun la di'ak ne'e sei nafatin kontinua. Ya. Tanba ne'e mak ha'u hanoin inan-aman sira tenke pasiénsia barak, tenke extra pasiénsia. Reza barak para pasiénsia. Hanorin oan, ita labele obriga oan ne'e atu moris di'ak ohin de'it. Dala ruma oan balu, ema dehan be, ema nia liafuan dehan, nuu ne'e monu la dook hosi nai. Nia hun. Nia hun to? Balu dook tebes. Aman balu, por ezemplu, aman baku oan balu tanba tolok dór. Maibé oan aprende tolok hosi inan-aman. Inan-aman. Ne'e to, ezemplu ki'ikoan ida-ne'e to. Entaun, hakarak oan sira sai di'ak, inan-aman mak tenke transforma uluk. Transforma mentalidade, pensamentu, sai inan di'ak, aman di'ak ba oan sira. Ya. Oke. Ita labele eduka oan, por ezemplu, dehan, oan lanu teen, aman hirus. Sementara aman bele hemu tua to'o lanu, oan labele hemu tua to'o lanu. Ya. Inan-aman bandu labarik labele fuma. Agora apá iha uma fuma la para. Hanesan ne'e, labarik sira aprende la'ós hosi liafuan de'it. Sira haree buat balu. Atitude ne'ebé ke loroloron. Atitude loroloron ne'ebé akontese. Ya. Labarik sira pensa, só apá bandu ha'u labele fuma, mas apá fuma, entaun buat di'ak ruma karik. Sin. Entaun, jadi koñesimentu labarik sira-nian ne'e hanesan ne'e. Loos. Ya. Tanba loroloron ita hamutuk. Ita hamutuk. Entaun, atitude sira ne'ebé mak inan-aman hatudu sai hanesan espellu ba oan sira. Espellu ba oan sira. Ya, tanba ne'e mak ha'u hanoin inan-aman hakarak oan ne'e di'ak iha futuru la'ós buat ida fasil. Presizamente pasiénsia. Pasiénsia ne'e la'ós dehan labele sukat. Pasiénsia ida rohan-laek. Luta ba oan nia futuru. Tanba ita investe ona iha oan nia futuru. Eskola, eduka tan oan. Para aban-bainrua oan lori nia istória di'ak ba oin. To? Se lae, kuandu oan sai vítima, ema sempre dehan inan-aman la hanorin. Ya. Dala barak ita hatete katak oan sira, ka liuliu joven sira, mak sai hanesan ring ba iha dezenvolvimentu Estadu ida nian. Maibé se joven sira maka barak liu kontribui ba iha seksu livre, ransu livre, bele ka lae ita kriminaliza sira-nia ransu sira-ne'e? Ha'u hanoin atu kriminaliza halo sira hanesan ne'e, ne'e la, ba ha'u ne'e la'ós, ita haree la'ós hanesan buat ida. Kestaun la'ós kriminaliza. Krime, ya. Tanba ema halo seksu ne'e, seksu livre ne'e, ema hotu ne'e, direitu. Direitu ne'e. Maibé ema tenke fó hanoin, direitu loos, mas direitu ne'ebé estraga tiha ó-nia direitu iha futuru ne'e, mak ó la hanoin. Loos to? Ó-nia direitu halo seksu, loos. Maibé regras iha to. Halo seksu tenke ho ó-nia feen, ho ó-nia la'en. Ho buat ne'ebé ó fiar katak ne'e ó-nian ona. Masa ó-nia direitu ohin ó toba iha ne'ebá, aban ó toba iha ne'ebá, bainrua ó toba tan iha ne'ebá, feto iha Timor laran ó toba tiha hotu, iha feto ne'e, ne'e ó-nia direitu. Oke, ó-nia direitu, mas konsekuénsia ba ó-nia futuru. Ó-nia devér atu dezenvolve nasaun ne'e ho saúde di'ak. Entaun, mas karik nia la hanoin to'o iha ne'ebá, oinsá? Sé mak fó hanoin ba nia? Oan, inan-aman. Entaun, Estadu fó hanoin ho lei. No inan-aman fó hanoin ho liafuan. Liafuan. Ne'ebé, ha'u dehan ita kriminaliza ema ransu livre ne'e, ha'u la tuur ha'u-nia hanoin ne'e, buat ida sei bele halo hela, edukasaun. Edukasaun ne'e, oke? Agora ne'e mak ne'e hanesan ema, ita ema barak, ita ema la iha pasiénsia atu eduka ema. Ya. La iha pasiénsia atu eduka ema, la iha pasiénsia atu forma ema. Ya, la iha pasiénsia atu eduka ita-nia oan sira. Inan-aman hanorin dala ida dala rua ne'e, ha'u hanorin ó dala, fó hanoin ba ó dala tolu de'it. Dala haat, sai husi uma laran. Ne'e ameasa, ne'e malisan. Ya. Ó duni nia sai husi uma nia atu bá ne'ebé? Sai aat liután. Oan ida kuandu sai ne'e husi uma laran, ita bele dehan hahalok la di'ak, ya, futuru la di'ak ona. Bá hasoru ambiente di'ak, sai di'ak. Ya. Bá hasoru ambiente la di'ak, pasiénsia. Ya. Tanba ne'e mak ha'u dehan fila fali ba primeiru estar ne'e, futuru ema dehan, nasaun ida forte ne'e, kuandu família ne'e forte. Ya. Tanba ne'e Estadu tuir loos tau atensaun ba família sira-ne'e importante. Ya. Ita haree agora semináriu, semináriu, semináriu agora barak ne'e saida? Polítika mak barak. Ya, semináriu polítika, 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 polítika. Maibé ema, ha'u jarang sekali ha'u rona, uitoan pasti. Ema halo semináriu, halo kampaña inan-aman nian. Forma inan-aman, forma inan-aman, ya. Papél importante. Papél importante inan-aman ne'e saida? Ensina ami halo. Ami halo. Maibé ha'u haree ha'u nunka rona. Ita ema gasta osan barak liu ba semináriu, iha ne'ebá semináriu, iha ne'ebá semináriu. Mas sé mak atu hala'o nasaun ne'e ema, i ema ne'e formasaun ne'e Dasar ne'e mai husi uma laran. Entaun, polítika forte ida ne'ebé ke INCICIDA halo, i liuliu ho pozisaun INCICIDA iha. INCIDA. Sin, INCIDA iha, atu kombate transmisaun HIV iha Timor-Leste ne'e. Tanba ohin ita mensiona katak atu kuaze iha ona munisípiu 10. Munisípiu hotu iha, sin, iha ona. Munisípiu hotu iha Timor-Leste. Munisípiu hotu iha ona. Ne'ebé, atu kombate HIV, kombate ne'e dehan halo lakon. Ne'e susar. Oke, ita tenke kombate dalan. Dalan ita bele halakon. Dalan sira livre, livre, ita bele halakon. Agora, daudaun INCIDA, iha tempu badak, sira asina akordu ida ho Komisaun HIV/SIDA Indonézia nian. Halo atividade hamutuk iha fronteira sira. Fronteira sira ne'e hotu, Timor ho Indonézia sei halo hamutuk. Ne'ebé iha tempu badak ami sei asina akordu ida. Tanba, be, movimentu, fronteira ne'e la uza pasaporte, la uza be viza ida. Uitoan de'it mak tama husi dalan loos ne'e. Kotuk-kotuk ne'e barak demais. Entaun, ita halo akordu ida ho komisaun para ita halo atividade sira iha fronteira ne'e hamutuk. Ne'e esforsu INCIDA nian. Oke. Segundu mak ohin ha'u dehan ne'e, halo advokasia ho parte relijiozu sira. Ita iha katóliku, protestante, Islam, Hindu, Buda. Sira mak kaer ema. Sikat netik iha tempu ruma para hanorin inan-aman sira. Igreja mak ko'alia podér boot liu, ya. Hanesan relijiaun sira mak na'i-ulun igreja sira, na'i-ulun relijiaun sira ko'alia kona morál ne'e ema fiar liu. Boot liu. Entaun ko'alia bá. Ko'alia bá. Halo mensajen ruma fó ba labarik sira. Tanba ita kria halo dezenvolvimentu ba nasaun, ba nasaun sé mak tenke ukun. Ema mak ukun. Agora ema nia formasaun báziku ne'e husi uma laran. Loos. Ya. Oke. Señór Prezidente, ha'u hanoin interesante tebes ita-nia dada lia ohin kalan, mas komu kestaun tempu, ha'u hanoin ha'u hakarak fó de'it minutu ida ba ita halo konkluzaun em jerál, i fó hela lia menon ka ou mensajen furak ida, ida ba inan-aman, ida mós ba joven sira, i ida mós ba Estadu. Halo favór. Ya. Ba inan-aman sira atu dehan hanesan ne'e. Ita hotu-hotu ne'e inan-aman ona, balu atu sai inan-aman tan, ya. Ne'e hotu-hotu pasti se la sai madre, madre la sai madre, la sai amu, sei sai inan-aman ida ba oan ida. Entaun, saida mak tenke aprende. Komesa agora ba, aprende sai inan ida di'ak, sai aman ida di'ak, ba oan sira. Ya, ba oan sira. Segundu, inan-aman sira tenke konsidera katak oan ne'e, ne'e bensaun Maromak nian ida. Ke titip hela ba inan-aman sira atu haree, eduka. Ya, kuidadu labarik sira ne'e didi'ak. Ne'ebé sai inan-aman ne'ebé iha pasiénsia, buka matenek, buka koñesimentu boot, hodi transfere, forma mentalidade oan sira nian. Segundu, ba joven sira. Ha'u dehan HIV ne'e ai-moruk seidauk iha. Se imi kona HIV, ai-moruk seidauk iha atu kura, imi-nia moris ba oin ne'e halo nu'usá? Imi mehi atu sai ema di'ak ida iha futuru. Mas imi-nia saúde agora imi la kuidadu, imi atu ukun rai, imi atu goza iha futuru ne'e halo nu'usá? La di'ak. Entaun, ne'ebé kuidadu ba. Atu halo buat ida, hanoin uluk lai. Hanoin nia konsekuénsia sira hotu. Ha'u la dehan joven sira namora, labele namora. Maibé namora ba, hanoin tempu naruk. Labele hanoin loron ohin nian. Ba Estadu, hanesan fó hanoin ba Estadu, na'i-ulun sira ne'ebé iha kompeténsia, kaer Estadu ida-ne'e ninia moris. Nafatin kria kondisaun balu ke bele proteje ita-nia joven sira. Ema sira, ema fa'an be, CD, seks ne'e sei fa'an nafatin hela. Ita hasoru dezafiu sira tanba satélite ne'e ita labele taka, labele regula. Tanba ita uza ema nia satélite. Maibé, Estadu bele kria took kondisaun balu ne'ebé forma labarik sira-nia mentalidade. Ya. Haree took fatin sira ne'ebé livre sira-ne'e ne'e, bele iha ka lae. Ezemplu de'it, fatin deskansa sira oras 1, oras 2 ne'e, bele ka lae. Buat ne'e benefisia ema nia moris ka lae. Estadu labele hanoin de'it ne'e tanba sira selu pajak, selu pajak, selu pajak. Pajak ó selu rihun hira mós labele halakon vida aat ne'e iha ema nia moris. Estadu hanoin took buat sira-ne'ebá. I obrigadu barak ba mana Noia. Ya. Ba kru GMN tomak, ba kolaborasaun di'ak, hamutuk ita proteje Timor-Leste hosi vírus HIV. Obrigada barak, Señór Prezidente. I maluk haree-na'in sira, liuliu foin-sa'e timoroan feto no mane sira, ita-boot sira mak sai xave importante ba dezenvolvimentu nasaun ida nian. Nune'e tenke sai hanesan joven ida ne'ebé ke matenek, matenek iha aspetu hotu-hotu, no liuliu labele atu kontribui ba iha seksu livre no mós ransu livre. Ikusliu, ha'u Isabel Fernandes hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu la haluha hato'o obrigada wa'in i adeus.